trio canu o'r atodiad rhif 35 o am weld y wawr ar y twyllaf ddydd Crist ar ei ffordd i Galfari. Fel ni'n gweud gynnau, mae'r projector ddim yn gweithio, mae'r geiriau ar y sgrin y teledu, felly os chi methu gweld, yna symudwch i ffindo golygfa gwyll. Yna ni sefyll i ganu.
Dwi'n mynd i droi y bore yma i lyfr y proffwyd Eseia. Eseia pennod 1 ac adnodau 1 i 20. Eseia 1 a'n dechrau'r adnod gyntaf. Dyma'r weledigaeth a ddaeth i Eseia, fab Amos, am Juda a Jerusalem, yn ystod teyrnasiad Eseia, Jotham, Achas a Hesecia, brenhinoedd Juda. Clyw, nefoedd, grando, ddeia, oherwydd llefarodd yr arglwydd. Megaeth blant a'i meithrin, ond codasant mewn gwrthryfel yn ferbyn. Mae'r ich yn adnabod y sawlau piau, a'r asyn bresed ei berchenog, ond nid yw Israel yn adnabod, ac nid yw fy mhobl yn deall. O genhedlaeth bechadurus, pobl dan faich o ddrygioni, epil drwy gweithredwyr, plant a'n rheithwyr. Maent wedi gadael yr arglwydd, wedi dirmygu sanct Israel a throi cefn. I ba ddiben y trewyr chwi mwyach gan eich bod yn parhau i wrthgilio. Mae'ch pen yn ddoluriau i gyd, a'ch holl galon yn ysig. O'r corin i'r sawdl, nid oes un man yn iach, dim ond archoll a chlais a dolyr cramllyd. Heb ei gwasgu neu rhwymo neu hesmwytho ag ole. Mae'ch gwlad anrhaith, eich dinasoedd yn ilw, a dieithriaid yn ysu eich tir yn eich gwydd. Mae'n ddiffaith fel Sodom ar ôl ei dinistrio. Gadaoed Seion fel caban mewn gwynllan, fel cwt mewn gardd cwcymerau, fel dinas dan wachau. Ond i ba i arglwydd y lluoedd adael i ni weddill bychan, byddem fel Sodom ar un funud a Gomora. Clywch air yr arglwydd, chwi reolwyr Sodom. Grandewch ar gyfraith ein Duw, chwi bobl Gomora. Beth i ni yw eich aml aberthau, medda'r arglwydd. Cefais syrffed ar boeth offrwm o hyrdod a braster anifeiliaid. Ni chaf bleser o waed bystych nac o ŵyn na bychod. Pan ddewch chi ymddangos o'n blaen, pwy sy'n gofyn hyn gennych, sef mathru fy nghyntefau? Peidiwch a chyflwyno rhagor o offrymau ofer. Mae arogl darth yn ffiaidd i mi. Gwyl y newydd loer, sabothau a galw cymanfa, ni allaf oddef drygioni a chynulliad sanctau. Mae'n gas gan bennaid eich newydd loerau a'ch gwyliau sefydlog. Eithaf yn faich arnaf a blinais ei dwy. Pan ledwch eich dwylo mewn gweddi, trof fy llygaid ymaith. I chwi amlhau eich ymbil, ni fyna wrando arnoch. Mae eich dwylo yn llawn gwaed. Ymolchwch. Ymlanhewch. Ewch a'ch gweithredoedd drwg o'n golwg. Peidiwch â gwneud drwg. Dysgwch wneud daioni. Ceisiwch farn.
A chibwch gam y gorthrymedig, amddiffynwch ar amddifad a chymerwch blaid y weddw. Aw, ynte. Am reswm hwnna'n gilydd, medd yr arglwydd. Pe bai eich pechodau fel ysgarlad, fe fyddant cyn wyned ar eira. Pe baint cyn goched a phorffor, fe ant fel gwlan. Os bodlonwch i fyddhau, cewch fwyta o ddaioni'r tîl. Ond os gwrthodwch a gwrthryfela, fe'ch ysir a chleddydd. Gennau'r arglwydd a'i llefarodd. Amen. Yn i'w weddiod yn gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti yn awd o fod ti yn Dduw sydd yn siarad. Ac arglwydd i ni newydd cael darllen o dy air di. Gair yr arglwydd. Clywed yr hyn oedd gen ti i'w ddweud wrth bobl Israel, ac arglwydd clywed hefyd yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Dad, ni'n diolch i ti. Ei gwrthryfel nhw, nes ti dal siarad ac estyn dy law atyn nhw a'i ceisio nhw. Galw nhw i ddychwelyd ato ti. A Dad, ni'n diolch dy fod ti yn ein trin ni yn yr un modd. Ac roedd ein bod ni oll fel defaid wedi crwydro. O, fe nes ti ddod ar ein hola ni. Ie, ni'n diolch Dad dy fod ti yn siarad yn dy air. A diolch dy fod ti wedi siarad â ni mewn mab. Ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch heddi bod ni'n dod i gofio am ei aberth i. I gofio am ei ddioddefaint i, a hynny trosto ni mwyn delio gyda ein pechod a'n hangen mawr ni. O, arglwydd ein Duw, ni'n diolch oherwydd dydd Gwener Groglith, a fod na faddeuant i'w gael, a gobaith, a bywyd ynddo fe. Dad, ni'n gofyn nawr. Ni yn y munudau nesaf wrth i ni edrych ar dy air di, ac wrth i ni ddod mewn ychydig at fwrdd y cymyn. Arglwydd, ni'n mynd i glywed pethau cyfarwydd. Ni'n mynd i wneud pethau cyfarwydd, ac arglwydd, ni angen dy help di. I ddod ac i siarad, i ddod yn agos a pwyso'r pethau yma ar ein calonau ni. Os gweled i fod yn dda. O, Dad, clyw ni felly. Derbyn ein mawl ni am diolch. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto rhif 24 yn yr atodiad. Golchwyd Magdalen yn ddisglaig. A Manase ddi yn wyn yn y ffynon ddaeth o galon Iesu ar Galfaria fryn. Pwy a oer na olchi'r fyne? Pwy a oer na byddaf byw? Ffynon weidlydd pen Calfaria llawn o rinwedd blwyfol yw. Yn ei sefyll a chanid yn gilydd.
Wrth y byd heddi fydd yna bobl yn dod at ei gilydd i glywed ac i feddwl am beth yw ystyr y Pasg, beth yw pwynt hyn i gyd, pam Gwener Groglith, pam fod Iesu wedi marw ar groes, pam bod ni 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach yn dal i gofio hynny ac i ddathlu hynny, pam ydyn ni yma bore yma, fel eglwys yn dweud dyma y newyddion mwyaf pwysig yn y byd i gyd. A falle bod e'n teimlo chydig yn od y bore yma bod ni'n edrych am yr ateb i'r cwestiwn yma yn llyfr y proffwyd Eseia. Llyfr gafodd ei sgwennu wrth gwrs 700 mlynedd cyn geni Iesu Grist. Ond y gwir yw bore yma, mae neges Duw i'w bobl fan hyn yn Eseia pennod 1. Mae'n helpu ni. Mae'n helpu ni i ddeall pam daeth Iesu a be wnaeth ei gyflawni ar y groes. Neges Duw i'w bobl yn Eseia pennod 1 yw hyn. Chi angen help. Chi angen rhywun i'ch achub chi. Chi angen rhywun fydd yn eich achub chi o'ch gelynion, eich achub chi o'ch hunan, eich achub chi o'ch pechod, eich achub chi rhag y gosb yna mae'r pechod yn ei heiddi. A chi weld, dyw'r neges yna ddim just yn neges i bobl Israel yn nidd Eseia. O stori'r Israeliad yw stori y ddynoliaeth i gyd, stori ni yma fel Cymru. Gwrandewch eto ar adnodau cyntaf yna. Adnod 2, mae Duw yn dweud, megais blant a'i meithrin, ond codasant mewn gwrthryfel yn fy erbyn. Mae'r ich yn adnabod y sawl piau, a'r asyn bresef ei berchenod, ond nid yw Israel yn adnabod. Nid yw fy mhobl yn deall. O genhedlaeth bechadurus, pobl dan faich o ddrygioni, epil drwy gweithredwyr, plant anrheithwyr, maent wedi gadael yr arglwydd. Wedi dirmygu Sanct Israel a throi cefn. Dyna oedd yr Israeliad wedi gwneud, ond nhw wedi gwrthryfela a troi cefn ar yr arglwydd. A dyna i ni gyd wedi wneud. Fel pobl, mae Duw wedi'n creu ni ar ei lun a'i ddelw, mae wedi'n creu ni i gael perthynas gyda ac i ni wedi troi cefn arno fe. Fe yw ein tad ni a fel plant gwrthryfelgar i ni wedi redig i ffwrdd. Chi'n meddwl am ein sefyllfa ni yma yng Nghymru, gwlad sydd
wedi cael gymaint o freintiau, Duw wedi gweithio yn ein gwlad ni mewn gymaint o ffyrdd dros y blynyddoedd, ac eto, fel cenedl, i ni wedi troi cefn a wedi dirmygu yr arglwydd. Ni angen help. Felly pa help sydd i'w gael? Wel, gadewch i ni edrych beth sydd gan air Duw i ddweud wrthon ni'r bore yma. Y pwynt cyntaf eisiau ni nodi yw hyn. Mae angen i ni edrych yn y drych. Okay? Take a long, hard look in the mirror. Edrych yn y drych. Rwy'n ma dyn ni broblem. A y peth cyntaf sydd angen i ni wneud yw cydnabod hynny. A'n problem ni yw pechod. A dwi'n cymdeithas ni ddim yn hoffi'r gair pechod. Falle bod chi, bore yma, ddim yn hoffi'r gair chwaith. Mae pobl yn dweud, mae'n hen air hyll. Mae'n air eitha hyll, yn dydi? Mae'n air addas, achos gwybod beth arall sy'n hyll? Pechod. Gwrandewch ar adnod 5 a 6, y ffordd mae pechod yn cael ei ddarlunio i ni. Mae Duw yn dweud, mae'ch pen chi yn ddoluriau i gyd. A holl galon yn ysig. O'r coryn i'r sawdl, nid oes un man yn iach. Dim ond archoll a chlais a dolir cranllydd heb ei gwasgu na'i rhwymo, mae hesmwytho ag olef. Ond pan ni'n edrych yn y drych, yng ngoleuni gair Duw a yng ngoleuni sancteiddrwydd Duw, dyma beth dylswn ni weld. Yn bod ni wedi'n taro o'r pen i'r gwaelod, tu fewn a thu fas. Mae pechod, y salwch yma, mae'n gorchuddio ni a mae wedi treiddio trwy ni i gyd. A mae'n hen beth hyll. Mae'n hen beth ycha fi. Pam bod e mor ddifrifol, chi'n gweud? Wel, mae yna 2 reswm yn cael ei bwysleisio, yn does? Yn gyntaf i gyd, oherwydd mae pechod yn dirmygu Duw sanctaidd. Ni'n clywed yn adnod 4 bod e'n sanct Israel. Fe sydd wedi'n creu ni, a mae wedi'n creu ni i fod yn debyg iddo fe, a sut i niw e, mae'n sanctaidd. Mae'n lan, mae'n bir, mae'n gyfiawn, mae'n dda, ym mhob ffordd. Mae'n oleuni heb unrhyw dywyllwch yn perthyn iddo fe o gwbl, a mae pechod. Mynd yn ffordd ein hun. Roi'n hunan gyntaf, gwneud ein hunan yn ddiwiau, torri i gyfraith mae hynny yn sarhad yn ei erbyn e. Falle bod hynny'n swnio fel rhywbeth amhersonol, bod ni'n torri cyfraith yr un sanctaidd. Wel, beth am hyn te? Mae Duw hefyd yn cyflwyno ei hun fel tad. Megais blant a'i meithrin ond codasant mewn gwrthryfel yn dderbyn. Mae'n dad, mae'n caru ni. Mae wedi creu byd ar ein cyfer ni. Mae wedi rhoi popeth i ni. Ac yna, mewn ffordd hollol aniolchgar, i ni wedi ei fradychu e. Dyna oedd yn wir am yr Israeliaid. Ac oedd Duw wedi bod yn trio dangos hyn iddyn nhw. Oedd e di anfon gelynion yn ei herbyn, oedd yna broblemau wedi codi iddyn nhw mwyn dangos iddyn nhw. Mae Duw ar fi'n rhoi lan fan hyn. Mae bron a cael digon ac oedd Jerusalem yn mynd i gael ei ddinistrio a mae'n estyn i law allan atyn nhw. Drychwch yn y drych. Fi eisiau chi weld eich angen chi a troi at y fi. Ond o'n nhw'n gwrdd. Rai misoedd yn ôl, nath yna oled o lan yn ein car ni yn dweud fod y tyre pressure yn isel. Okay. Mynd i edrych. Oedd yna un oedd yn edrych bach yn is na'r lleill, so nath yna top o fe lan. Oedd dim amser i fynd i'r garage, na fe na'n i top o fe lan. Y golen mynd off. Great. Chydig wythnosau wedyn, mae'r golen dod nôl ymlaen.
Dal, os dim amser i fynd i'r garej, na ni just topo fel lan. Great. Okay, golen mynd off. Gwbl wythnosau wedyn, yr un peth yn digwydd eto, topo fel lan. Yn y diwedd, nes i lwyddo i cael amser i fynd i'r garej sydd llythren 2 eiliad o'n tŷ ni. Dyma nhw'n gweud, nath ni ffind o'r broblem, ond mae hoelen. Ac erbyn i ni gyrraedd y garej, oedd dim pen ar yr hoelen mwyach, achos o'n i wedi bod yn gyrru cymaint arno fe. Ac, chymod, es i'n ôl adro wedyn, yn googlo, chymod, beth gallai fod wedi digwydd, a gallai wedi bod yn disaster. O'n i tros yr teir yna wedi ffrwydro ar yr amser anghywir, gallai wedi bod yn ddifrifo. Oedd yr rybuddion yn dod, o'n i'n anwybyddu nhw. Fi'n gofyn y rai yma heddi, a mae'ch golau chi yr engine warning light i bod ar y car am fesoedd a blynyddoedd, a mae rai pobl yn rhoi dan o tap dros y fe gyddi fe. Yn dyn nhw, ond dyna oedd yr Israeliad i bod yn gwneud. Dyma'n sefyllfa ni. Drychwch yn y drych, drychwch ar eich bywyd chi, drychwch ar y byd o'ch cwmpas chi, mae'r byd yma mewn mes. A mae'r pethau yma, maen nhw'n arwyddion i ni fod na ddim ystod ar y ffordd. Mae Duw yn rybuddio fan hyn. Chymod, cofiwch Sodom, cofiwch Gomora, cofiwch beth ddigwyddodd iddyn nhw. Arno naw o'n i bai arglwydd y lluoedd adael i ni weddill bychan byddem fel Sodom. O'r un funud a Gomora. Tysa Duw ddim wedi'n arbenn ni mor belled, yna dyna byddai'n sefyllfa ni. Pwynt gyntaf, edrych yn y drych, gweld ein sefyllfa, gweld ein hangen ni. Dyna'r ail beth fi eisiau ni nodi yw hyn, mae angen i ni edrych i ffwrdd o'n hunan. Dechrau trwy edrych yn y drych, ond yna edrych i ffwrdd o'n hunan. Achos oedd yr Israeliad, chi'n gweld, wedi bod yn twyllo i hunan. Ond nhw wedi bod yn meddwl mae'r ateb i'r broblem a'r ateb i'w hangen nhw oedd nhw eu hunain. Ond nhw'n meddwl tasen nhw just yn cario ymlaen i wneud pethau da, tasen nhw just yn cario ymlaen i addoli'r arglwydd yn allanol, bydde hynny yn ddigon. A ni'n clywed am y pethau o'n nhw'n gwneud yn dyn ni. Adnod 11 ymlaen, ni'n clywed am Aberthau, ni'n clywed am boeth offrwm, ni'n clywed am waed yn cael ei dywallt, ni'n clywed amdano nhw'n dod ynghyd yng nghenteddau y deml, ni'n clywed am yr offrymau, yr arogl darth, yr gwyliau, y sabothau, y cymanfaoedd, y cynulliadau. Mae Duw'n gweud stop. Stopiwch. Fi'n casau y pethau chi'n gwneud. Maen nhw'n faich arno fi. Chi'n gwneud y pethau iawn, ond chi'n gwneud nhw mewn rhagrydd. Na'r broblem. Ond oedd Duw di gorchymyn fod y bobl yn gwneud y pethau yma. Bod nhw'n mynd ac yn addoli ac yn gweddio ac yn aberthu. Oedd Duw di dweud wrthyn nhw i wneud hynny, ond o'n nhw fod gwneud hynny mewn ffydd. Ond nhw fod i wneud hynny a chalon iawn. Ond nhw fod gwneud y pethau yma mwyn plesio'r Duw rwy'n nhw'n ymddiried ynddo fe. Nid mwyn trial achub ei hunain rwsyd. Eisiau chi ddychmygu am funud. Riant yn dweud wrth i plentyn nhw. Fi'n mynd allan am ychydig nawr, ben dy hun yn y tŷ, ac tra bod fi allan, fi eisiau ti wneud cwpl o jobs. Fi eisiau ti ymarfer y piano, fi eisiau ti roi dŵr i'r planhigion, a fi eisiau ti tacluso esgidiau wrth y drws ffront. Mas o'r riant. Ac pan nhw'n dod nôl, mae'r tŷ mewn stad. Mae mwd dros y carpedi, mae yna llestri a bwyd a dio dros y lle i gyd, mae yna baint ym mhobman, mae pethau wedi cael eu torri, gwydre wedi cael eu smasho, a mae riant yn dweud, beth sydd wedi bod yn wneud? Beth sydd wedi bod yn mynd mlaen yma? A mae'r plentyn yn dweud, be? So ti'n gallu bod yn grac, fi wedi ymarfer y piano.
Nes i roi dŵr i'r planhigion, nes i dacluso'r sgidiau fel nes i ofyn, pam wyt ti'n flin gyda fi? Mae'n sefyll hollol gwirion yn dydy. Oedd angen gwneud y pethau hynny, ond oedd llawer mwy dylse'r plentyn yna di wybod yn well. Faint o bobl Cymru heddi sydd yn gwneud y pethau cywir, ond am y resymau anghywir. Faint o bobl Cymru heddi fydd yn mynd i oedfa Gwener Groglith, a fydd yn mynd i oedfaon Sul y Pasg, ac yn meddwl i'w hunan, wel, na fe, fi wedi gwneud fy rhan. Dim ots be fi'n gwneud gweddill yr wythnos, dim ots be fi'n gwneud gweddill y flwyddyn, byddai'n eto adeg yn y dolyg wrth gwrs. A falle rhyw oedfa fan hyn fan draw, ac bob nawr ac yn yma, na i weid rhyw weddi fach, a ddim o gwbl. Mae gen i ni edrych i ffwrdd o'n hunan. Ni methu achub ein hunan trwy ein gweithredoedd da ni. Mae eisiau ni stopio meddwl bod wneud rai pethau fan hyn, fan draw rwsut yn mynd i ddelio gyda ein pechod ni. A fan hyn felly ni'n dod i'n pwynt ola ni. Mae eisiau ni edrych am waredwr. Ar ôl ni edrych yn y drych, ni'n edrych i ffwrdd o'n hunan, ond edrych lle? Wel, edrych am waredwr. Mae Duw yn galw ar y bobl yma i edifyrhau. Mae angen iddyn nhw droi o'i pechod, mae angen iddyn nhw wneud cyfiawnder a daioni a gofalu am y gorthrymedig a'r amddifad a'r gweddw. O sut gallu helpu? Ond mae Duw yn cynnig gobaith yn dydy yn adnod 18. Yn awr ynte, ymresymon o'n gilydd medd yr arglwydd, pe bai eich pechodau fel ysgarlad, fe fyddant cyn wyned ar eira. Pe baint cyn goched a phorffor fe ant fel glan. A chymod be, mae rhywbeth am hynny sydd jyst yn ymwneud lot o synwyr, os e? Hynny yw, ydyn, ni fod i edifyrhau a troi o'n drygioni a gwneud yr hyn sy'n plesio Duw mewn ffydd, ond sut mae hynny yn gallu clirio'n bai ni? Sut gall hynny troi'n pechod coch ni yn wyn, ein pechod porffor ni yn bir ac yn lan? O'n i bron a pregethu ar y testyn yma rai wythnosau nhw, a gaethon ni'r eira yma. Chi'n cofio fe? Chi'n cofio deffro yn y bore? Ac edrych mas? Un yn plant, ni'n meddwl bod e'n Nadolig eto. Dim byd cweit fel eira, os e. Mae'n llachar. Popeth yn edrych yn berffeth. Yn cyfro popeth. A mae'n wyn, a mae'n wych, a mae'n brydferth. Sut ydyn ni'n gallu mynd o'r darlun yna o berson efo clwyfau, cytiau a cleisiau dros nhw i gyd tu fewn a thu fas i fod fel eira? Wel, i gael yr ateb, ni'n gorfod darllen ymlaen yn llyfr Eseia. Ni'n edrych am waredwr. Ni'n edrych ac yn edrych. Lle mae e? Pwy yw e? Sut galle'n hachub ni? Wel, edrychwch yn Eseia 53. Wisio chi gofio nawr, y broblem oedd yn cael ei nodi yn Eseia 1:6, ein archoll, ein clais, ein dolyr. A gwrandewch ar Eseia 53, adnod 3. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill. Yn ŵr clwyfedig cyfarwydd a dolyr. Roedd e'n fel pencyddion hwynebau oddi wrtho yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto,
ein dolyr ni a gymerol. A'n gweiledd ni addygol. A ninnau'n ei gyfrif wedi ei glwyfo a'i daro gan dduw, a'i ddarostwm. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef. Cawsom ni iachawd. Rydym ni gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a roes yr arglwydd arno ef, ein beiau ni i gyd. Mae'r ateb. Mae Duw yn addo anfon gwaredwr i achub ei bobl o'i pechodau. A dyna pam ni'n cwrdd bore yma. I ddathlu a cofio a diolch am y ffaith fod y gwaredwr yma wedi dod a'i enw yw Iesu. Dyma Iesu'n cymryd ein pechod ni arno fe ei hun ar y groes. Mae'n ddiddorol falle bod chi'n cofio yn Efengyl Mathew, ni'n clywed bod e'n cael ei wisgo a chlogyn ysgarad. Yn Efengyl Marc, ni'n clywed bod e'n gwisgo diffedyn porffor. Na'r pam y ddau liw yna, wel, falle bod pobl wedi gweld y lliw a meddwl bod e'n lliw bach yn wahanol, falle mae rhywbeth i wneud efo'r clogyn wedi treulio. Ni ddim yn gwybod, falle mae dau ddilledyn gwahanol ar adegau gwahanol o'r croeshoelio, ond y pwynt sy'n dod drosodd yw hyn, mae'n gwisgo ein pechod ni. Ein pechod sgarlad ni, ein pechod porffor ni. Mae'n gwisgo ein drwgion ni. Mae'n cymryd ein pechod arno fe ei hun mwyn i ni. Nid yn unig cael maddeuad, ond i ni fod fel eira. I ni fod yn lan ac yn bir ac yn brydferth ger bron Duw. Dyna mae'r Pasg yn byti. Dyna pam bu Iesu farw. Felly bore yma, mi eisiau ni fod yn edrych yn y drych, gweld yn hangen. Edrych i ffwrdd o'n hunan, i methu achub yn hun. Edrych at y gwaredwr yma. Mwyn efo. Amen. Amen. Wel, dyna ni'n mynd i wneud nawr, i parhau i edrych at y gwaredwr, wrth i ni ganu ac yna wrth i ni ddod i gael cymyn gyda'n gilydd. Yna ni ganu gyntaf, rhif 47 yn yr atodiad. 47. Pwy yw hwn yng Ngethsemane, sydd â'i bryder ef mor fawr? A'r ail bennill, pwy yw hwn ar ben Calfaria? Dirmygedig ydyw ef. Fe'i doluriwyd ac fe'i drylliwyd collodd hefyd wenau'r nef. Dyma Iesu, wedi gorffen gwaith ei dad. Yn ei sefyll i gan.
Gan mynd bore Gwener Groglith, ac wrth i ni feddwl am yr arglwydd Iesu yn marw, yn rhoi ei gorff a'i waed drosto ni. Mae'n gyfle naturiol i ni gael cymryd efo'n gilydd. Ac wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn, fi eisiau yn hamnog ni bore yma i edrych yn y drych, i ystyried mor ddifrifol yw ein pechod, y bydde fe yn golygu mae'r unig ffordd i'n hachub ni yw hyn. Aberth, gweidlyd a'r brons. Mi eisiau'n annog ni i edrych i ffwrdd o'n hunan. Os o'n ni'n gallu achub ein hunan, bydde dim angen am hyn. Os o'n ni'n gallu achub ein hunan trwy'n gweithredoedd a'n ymdrechion ni ein hunan, yna bydde dim angen i'r arglwydd Iesu Grist i farw. Ni angen gwaredwr. Edrychwch am y gwaredwr, a sdim angen i chi edrych yn beth, achos mae'n cyflwyno ei hun i ni fan hyn, yn y bara, yn y gwyn. Os chi'n Gristion y bore yma, cymerwch a bwytewch a yfwch mewn diolchgar. Os chi ddim eto'n adnabod yr arglwydd, yna ni'n gofyn i chi beidio â chymryd, ond defnyddiwch yr amser yma nawr i edrych, i chwilio, i geisio amdano fe. Fi'n mynd i ofyn i Gwynta i roi diolch am y bara. Mae'r bara cael ei ddosbarthu os newch chi gadw fel bod ni'n gallu bwyta da'n gilydd. Ac yna bydd Dewi'n roi diolch am y gwyn, bydd hynny'n cael ei ddosbarthu eto os newch chi gadw mwyn i ni yfed gyda'n gilydd. Diolch. O Dduw tad, i ni yn diolch i ti am ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod e wedi cymryd corff a bod wedi byw bywyd perffaith. O arglwydd bod e wedi mynd o'i wirfodd i'r groes a gadael i bobl i dorri ei gorff. O arglwydd i ni diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd i ni chi meddwl am y groes mor ofnadw bydde'r olygfa a gweld yr arglwydd Iesu Grist yn ei gorff yn llawn gwaed a cytiau a gleisiau i gyd. O arglwydd i ni'n ymwybodol bod e wedi gorfod dioddau hynny oherwydd ein pechod ni. Ond yn fwy na hynny arglwydd, yn fwy na'r cleisiau, a'r creithiau a'r gwaed, a'r torri, bod e wedi derbyn llyd ei dad, bod e wedi derbyn dy lyd gyfiawn di dy hun oherwydd ein pechod ni. O arglwydd, ni diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni gweddio nawr wrth ni gymryd y bara gyda'n gilydd, y byddwn ni'n cofio dioddefaint, y byddwn ni'n sylweddoli maint y gosb, y byddwn ni'n maint y gosb a maint y gosb. A byddwn ni'n sylweddoli arglwydd o'r newydd mor ddifrifol i'w pechod. Ond y byddwn ni arglwydd yn codi ein golwg, nid ato ni'n hunain, ond ato fe,
yr un sydd wedi cyflawni y cyfan, yr un sydd wedi bodloni ei dad yn llwyr, ac o arglwydd y byddwn ni efo rhyw ddiolchgarwch newydd, rhyw gariad newydd ato ti ac at ei gwaredwr ni, wrth i ni ystyried be wedi wneud drosto ni. O arglwydd, gna ni yn bobl sydd yn fwy diolchgar, gna ni yn bobl sydd yn llawenhau mwy, gna ni yn bobl sydd yn digaru di yn fwy. O arglwydd, crew ni nawr, siarad â ni trwy y bara a trwy y gwir, fel y bydd Crist yn cael y lle mae ein ei dilynu. Yn ei gweddio y cyfan yn ei enw hyfryd ef. Amen. Amen. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu, fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hedyd a drafodaeth i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdano. Na ni fwyta gyda'n gilydd. Diolch i wylio. Diolch i ti, o Dduw yn tad, a bod ti yn Dduw sydd yn siarad gyda ni,
cynnion gwiriad wedi rhan am help. Help ysbryd dda i ni ddeall yr efengyl yn iawn, i ddeall yn well. Mor ddifrifol yn y sefyllfa ni, yn naturiol, mor fawr yn digariad i ti ddatan. Diolch i ti am symbol yma i ti wedi roi. Diolch i ti am glywed y gair y bod yma, yn gwyddio nawr. Ti'n helpu ni bob un ohono ni. Ie, i ddeall yn iawn. Yn gwybod bod ni'n deall yr efengyl yn iawn. Dim ond amdano ti ydyn ni'n meddwl, ac yn siarad. Ac ydyn ti yn bopeth ni. Yn gwybio chi, ydyn ti yn helpu nawr yn y munudau yma. I edrych yn y drych, ystyried y bychodyn, i'n cyfesu nhw'n dy blaen ti. A gwybod na allwn ni ben yn hynny, ddim achub yn hynny. Allwn ni ddim jyst troi dudalen newydd. Ni'n gwybod arwydd bod ni'n bobl anobeithiol gyda'r gweithio, gyda'r llundair di bobl anobeithiol, am bobl gwrthryfelgar, ni'n gwybod am bobl fel na i ni. Ac ie, nid yn oed yn y bethau da ni'n neud, sy'n mor aml yn gallu bod yn rhagweithwyr, ac am i bobl eraill yn gweld nhw. Neu am cyfiawnhau hynny. Ni'n dod ato ti nawr, ni'n gwyddio pob un o'n ni. Ni'n gallu dod o'r newydd a gweld modd ddifrifol yw ein pechod ni. Ac a gweld na allwn ni ddim wneud yn byd. Ni'n dod i fynd rhywbeth yn y dwylo. Yn goch, bod na waed ar y dwylo ni. Bod ni yn eilog. Gyda bod ti yn ystod. Mae ddeiantu ni. Ni'n gwylio arwydd, bydde pob un o'n ni yn gweld fod yma, yn nid rhywbeth i rhywun arall i fe. Ond bod ni bob un o'n ni, angen dy ddeiantu. Ac diolch i ti, bod ti'n ystod yn ni yn brad i ni. Gyda helpa ni nawr i ystyried cymaint nath hynny i gostio. Bod ni ddim yn gallu jyst dod nôl at y ti fel un ni, bod ni ddim jyst yn gallu dod ato ti, heb bod ni yn cael y gwisgo, cyfiawnder yn Grist, heb bod y gost yna, y gost yn cael ei thalu. Ni'n stopio nawr a meddwl am Iesu Grist, meddwl am ei fuddod, meddwl am y dyddiau ola yna. Nath e'n neud i ffordd i Jerusalem, o'r ein gwybod bod na boen erchill yn ei wynebu fe, ac bod na wahanu yn ei wynebu fe, ac i beth heb i all yn iawn. Dwi'n gwybio arwydd bydde meddwl am hynny yn peri ni i feddalu yn calonnau ni arwydd. Ata ti, bydde ni wir yn gweithio yma, diolch. Diolch bod wedi mynd yr holl ffordd. Wedi caru i'r ysgyblion, caru ni, hyd o eithrodd. A bod wedi gallu dweud gorffennwyd. Mae dyna unig sain yn gobeith ni bod ni wedi cael myddeiant. Bod ni wedi yn cymodi gyda ti. Bod ni yn cael y gwisgo gyfiawnder di, bod yna fywyd trygwyddol, y fywyd i ni mewn perthynas gyda ti. Holl bethau da, o arwydd i meddwl nawr, yr anobaith fydden ni yno, heb Iesu Grist a'i waith dros ni. Ac yn meddwl am y cyfan wedi ei roi ni. Ac wedi helpa ni sylweddoli bod y cyfan wedi dibynnu ar y fuddon Iesu Grist. A wedi helpu ni felly yn llawn, helpa ni ddod nawr bore yma, yn undod gyda'n gilydd, caru'n gilydd. Ac diolch i ti, bod ti wedi para i alw ar y hwli. Gwylio bore yma dwi, neb yn mynd o yma. Yn parhau wrth y fela, cynledu i coloni. Ond bydden ni bob un ohono ni yn dod at Iesu Grist, yr un sy'n yn gyfod ni.
Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn, bob tro yr yddwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gallwn ni yfed yn gilydd. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti am y corff, y dorwyd, y gwaed, y llifo, a'r y groes, ein mwyn ni. Ond diolch, mae nid dyna ddiwedd y stori. Diolch bod yr arglwydd Iesu ddim yn unig wedi rhoi ei fywyd i lawr, fel aberth yn ein lle. Ond diolch hefyd ar y trydydd dydd, bod wedi atgyfodi a'i fod e'n fyw yn nawr. Ac arglwydd ni'n dyheu am y dydd pan y daw Arglwydd ni'n gofyn nawr wneud i nerthu ni am cadw ni hyd nes y daw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu i orffen ein hoedfa ni, rhif 370 yn y llyfr y mynau. Wrth i ni ganu, bydd yr cwpanau'n cael eu casglu. Ac os allai'n annog ni yn wahanol i'r arfer i beidio ag oedi ar y diwedd, mae yna gyfarfod arall yn digwydd yma cyn bo hir, felly mi eisiau ni adael yn gyflym, ond mae yna wahoddiad a chroeso mawr i ddod draw i'n tŷ ni. Yna ni ganu, caned nef a deiar lawr fe gad ffynon i olchi pechaduriaid mawr yn glau'r wynion. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu.
nawr, bydded i'r arglwydd dy bendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drwygarog o. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a roi i ti heddwch. Amen.